Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 3 tarík, 4 mac, 2025. Baradar bái, hás gorí añárar Arakan Salvation Army loi, hás gorí añárar Mog bagi loi, añárar gotá hailla maramari óiye de, héndilla 2 taríkka maramari de zobordos maramari mukabela soler de, inor kessú hóbor loi. Ar Bangladecor mazé WFP r torfóttu héndilla raconore thík moton borabor di zaibo buli hoiyé na Rohingya koum ókkolore héndilla elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. Ar refugee camp or mazé héndilla hono hoban de háitor party ókkole aró oinno oinno háitor de party ókkole zulum cúru goijjé de, inor kessú hóbor loi. Bormar bútore NUG hókumotor torfóttu héndilla military hawai hamla gorer de, inor perecani zahir gorer de, inor kessú hóbor loi añára házir óiyi. Baradar bái, hás gorí añárar gotá hailla 2 taríkka héndilla dinor 2:30 baze yáto ba 2ta 20 minitor mazé Mog bagi ókkole héndilla WY só héndilla gaza dhoilla bodhoilla, mani Nisa Chowdhury riya. Nisa Chowdhury hín gorí añára héndilla Tombur hoóde zaga hínanor mazé ze ekkán zero point asé, zero point or dháke dháke ze ekkán gáñthi asé hínanor mazé aní añárar furai félaiye, furai félai baade Bangladecor mazé supply goríbolla, Bangladecor customer ore dibolla buli hoiyé na tará intezar. E time ín loi ene héndilla ARSA r torfóttun héndilla bout maincé hoó ARSA ye WY só de gorí félana dosán héndilla, karon bout dilla bout maincé héndilla mani ki lekaleki goijjé ar bout social media mazé bout dilla hoó. Te ítara sabut goríbolla buli ene foroborti taráttu hoi fariba de gáñthi añárar sairó hátu gíri dóri añárar zobordosti gorí ene beci zobordos hamla goijjé. ARSA r torfóttu hamla goijjé de íbar mazé héndilla Mog bagir torfóttu ódde juab diye, tará yó ódde mani ki hamla goijjé. Hamla goillé yó taráttu héndilla Mog bagir torfóttu héndilla hono hoban tokriban só zon foijjonto héndilla jahannamot foóñsai diye. Ar tará tura kessú sóro saman ókkol héndilla hátiyar ókkol faiyé de asé. Bec bák WY héndilla faiyé de, WY ókkol héndilla WY r boska ókkol ARSA r torfóttu fai baade hínore sóli mari undura di furai félaiye. Baradar bái, hás gorí añárar beci kúcir hotá kiyólla hoilé, zibá Ustad Halek hoiyé na, ar zibá mani ki ARSA r commander ehón, Abu Ammar Jununir nisar táka zibá commander asé ehón, hás gorí añárar ibáye héndilla elan goijjé de, Mondu, Busidong, Rasidong tinnán foijjonto zaga hínor mazé héndilla manúic ókkolore, tuáñra Rohingya maa boin ókkolore zendilla zulum ókkol goijjó, zendilla toklif ókkol goijjó, gúm zaito no do, aram goittó no do, tuáñrare e hálotor mazé tuáñrare fura felaiyum. Hás gorí na Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zagar mazé din bodin tuáñrar loi enar zon ókkol solat tákkon, tuáñrare tension de tákkon, tuáñrar sob somoi perecani, tuáñrar loma diloma kúci aiyé de héndilla mouka no diyum buli hoiyé héndilla Ustad Halekor torfóttu héndilla hono hoban elan goijjé héndilla e dahá zar. Kiyólla buli hoilé, añárar Rohingya maa boin ókkolore ódor biyot zulum gorí félaiye. Romzan Córif loi edda góttu nelai dene bilor mazé Rohingya tabbe só héndilla Mog bagi só, Mog bagi zimmadar só beggíline héndilla zulum gorí añárar Romzan Córifor ruza loi na tarfala basar mazé bilor mazé hále héndilla gorí añárar tarfala basa mari añárar táka foijjé. Toi e hálotor mazé añárar maa boin ókkolore héndilla Mog bagir torfóttu ki goijjé, zulum goijjé. Te hétolla hoódde ze ARSA nojuwan, ARSA r party bái, zetodin fán Rohingyar hók no fa, zetodin fán Rohingyar right no fa, etodin foijjonto héndilla muúmikká zonore bará dit táibo, héndilla hono hoban din bodin tará mukabela gorat tákibo. Ustad Haleke hotá hoiyé de na right, íbaye hono din hotá hoiyé de hínor mazé bekar no zaibo. Din bodin hamla gorat tákibo. Onora ze Rohingya bái boin asé beggúne dua goríba buli añárar torfóttu tará acá gorí. Ar baáre decor mazé hodún añárar assomu tassomu hodiya Rohingyar leader fualar de, kessú Mog bagi loi sát de, kessú NUG loi sát de, kessú hono PDF loi sát de, kessú dhoilla bodhoilla koum ókkol loi military loi sát de, kessú hono hoban ar dhoilla koum loi sát de, héndilla hodún Rohingyar hodún leader kualar diya, assomu tassomu. E híine Allah zane aidda háilla hondilla, mani ki aziya házir no óite aidda háilla dinor bútore hondilla report ókkol leká hono óibo. Te Allah taala tarare héndilla zodi hefazot goríbar táile hefazot, Allah zodi tarare zodi hedayot no der hoile tarare Allah taala kafer rúpe hácor gorouk. Baradar bái, añárar sáte hás gorí añárar héndilla refugee camp or mazé WFP r torfóttun yar age racon homaibo buli hoiyé na beci sinta bábona goijjé. Héndilla Amerikar torfóttun ódde modot goríbolla buli ze thaimor mazé elan goijjé Rohingya refugee ókkolore, hás gorí na Bangladecor Cox's Bazar óite, hás gorí na Bhasan Char óite diyan zaga hínor mazé racon no homaiye na racon furafuri dibo zaibo buli hoiyé na héndilla hono hoban WFP r torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Toi baradar bái, yar age zodi héndilla hono hoban WFP r torfóttu zodi 1500 tiya zodi háiddo der, zodi hoódde óile ehóno thaimor mazé héndilla 1400 tiya háiddo dibo, héndilla 100 tiya foijjonto homa laibo. Yar age héndilla hono hoban 1800 tiañ foijjonto ziín hono háwan uçé bácon sorar mazé háidde dito Bangla tiañ. Ehónor thaimor mazé 1800 tiañ no dibo. 1573 tiañ no hoó tiañ dibo. Héne ítarar torfóttun héndilla goijjé, elan goijjé. Ar héndilla hono háwan refugee camp mazé furafuri, háiddo furafuri, zehán ekkán sis dibo de kiyólla buli hoilé, ítarattú 100 tiañ dóri homai félai dibo kiyólla buli hoilé, hás gorí ehón Bangladecór mazé zehán ekkán sóro samana bicí hosta óiye, te héndilla buli héne tiañ íba ódede tákibo, tiañ íba ódede foroborti házot kúlibo, en hoiyéne mane ki 100 tiañ dóri matá gana ki gorí de tiañ ókkol hári de tará. Te hás gorí enor éçe tiañ aró barái dibo buli hoiyéne kissú kissú manúic ókkole elan goijjé éçe bútore. Ziín ebbe gura fuain asé inore, ar ziín ebbe mazur manúic asé inore, ar ziín bura manúic, hono ekkán sahara nai, no fuainde no sar, no honikka no sar, héndilla bura mela fuain ók, murot fuain ók. Tarare héndilla 300 tiañ dóri aró bec bec gorí enor héndilla tiañ ókkol dibo buli hoiyéne héndilla WFP r torfóttun elan goijjé héndilla dehá zar. Hás gorí enor hono háwan ítara e mac ótte cúru goríbo hoiyé. Toi incállah onora entezar goró. Mane ki, zedún báiyain edde bóinain refugee camp or mazé perecani zahir goijjó, onora tar perecani zahir gorá no foribó. Toi incállah ítara ration ódede bácon sór óite héndilla hono háwan Cox's Bazar óite zaga inor mazé Kutupalong camp or mazé hás gorí enor tará furafuri ration di zaibo buli héndilla WFP r torfóttu elan goijjé. Mara dóra báiyain, ar sáte sáte hás gorí enor añára zodi refugee camp or mazé hái hái enor zodi ude zodi boi táki en zodi hoó de óile añára honodin Arkanor hono ekkán ki no faiyum, abas uddá no faiyum. Te hétolla hoódde mara dóra báiyain, zetarare ration diyanar héndilla hána ókkol, tiañ foicá ókkol dedde asé, onora faredde óile 2, 4, 5 tiañ, 10 tiañ dóri dola gorí gorí rakón, onoralla bicí behétor. Kiyólla hoilé, añárattú muúntu aiyé de zobana inor mazé, yátoba 1 bosór, yátoba 2 bosóror bútore añára incállah nizor wotonot zai farim de ekkán acá borosa. Te hétolla hoódde tiañ íba zodi añára zodi 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000, 5000, 15,000 zodi dola gorí faijjí, 1 bosóror mazé 3000 tiañ, 5000 tiañ dola gorí faijjí óile, tiañ íba añára decór mazé hono ekkán musibotor mazé tiañ íba ki gorí faijjum, estemal gorí faijjum. Zaga híinor mazé zai baade yó hono ekkán sizor mazé añára ki gorí faijjum, tiañ ín daba ucútor babote, yáto hono ekkán babote estemal gorí faijjum. Te hétolla hoódde bana añára hái hái ena furai felaiyum. Añára refugee r maa boin ókkol ze refugee camp ot asó, onora beggúne báfa sinta gorí héndilla kissú kissú tiañ ókkol dola gorí rakíba buli héndilla Rohingyar torfóttu acá gorí. Mara dóra báiyain, ar sáte sáte hás gorí enor Bangladecór refugee camp or mazé din bodin hátiyar ókkol héndilla dahait ókkol dóri enor héndilla 16 lombor camp buli hoó, 13 lombor camp buli hoó, Musuni camp buli hoó, dhoilla bodhoilla camp or mazé héndilla manúic ókkolore guliyó marer, surile dor kufó marer, ar góre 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 ene héndilla dahati gorer. Hás gorí enor Rohingya ken Rohingya. Beggún óile héndilla Bangladecór manúic loi enor Rohingya sóttire mili ene héndilla gorí bicí bodda bodda dahati ókkol gorer de inolla buli enor onora din bodin héndilla dahati gorer zodi hoó de óile taratari Bangladecór MB police ore foijjonto din bodin report ókkol zanaiba. Ehónor thaim age zendilla ehón open asé, ehón refugee camp endilla nai. Ar Bangladecór hókumotor torfóttu zendilla dahati gorer de inor furafuri action loibo buli hoiyéne endilla hókumotor torfóttu officially ki goijjé, elan goijjé. Te hétolla hoódde onora ki goríba? Endilla mane ki hono dahati goitté aiccé, otoba hono ekkán zulum gorer zodi hoó de óile direct police ore thengir felaiba, onora hámaká talla report boni táiba, edin edin te dóra hái zaiba. Te mara dóra báiyain, ar sáte sáte hás gorí ene ehónor thaimor mazé hás gorí NUG hókumotor torfóttu fura duniyare endilla aroz goijjé de, mane ki modot goríbolla buli hoiyéne, ar Bormar mazé lorai loi thík goríbolla buli hoiyéne, ar hás gorí military r torfóttu aijjó foijjonto héndilla PDF, TL, AL r torfóttu héndilla hono háwan tarare aijjó foijjonto din bodin héndilla military r torfóttu helicopter loi ene ar jet loi ene hámla ókkol din bodin gorer de inolla buli hoiyéne, ar NUG hókumotor torfóttu bicí perecani zahir gorer. Edde háttu gura Naypyidaw gura dónsi enor hono háwan kuttar laánot de hono maincór laánot bon no dórer. Ar edde háttu military aijjó foijjonto lorai bon no gorí enor din bodin hámla gorer de inolla buli hoiyéne, ar international dai óite héndilla fura duniyai Bormar uzu nozor de saibolla buli hoiyéne, mane ki ze ekkán mukabela soler, lorai soler de asé, enore rukíbolla buli hoiyéne, héndilla NUG hókumotor torfóttu elan goijjé, héndilla dehá zar. Mara dóra báiyain, zar hóbor óile duran fadar video bái share goríba, take fottek uggwá báiyain hañsé de héndilla gorí. Ar ze báiyain tuttú lage hoile uggwá subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.